Улуу Кыайыы сылын көрсө республика үрдүнэн кырдьаҕастарга биир кээмэйдээх харчынан бириэмийэлэри туттарыы, олох-дьаһах усулуобуйатын тупсарыы, эмтэнии өҥөлөрө уонна да атын туһааннаах программалар үлэлииллэр. Аны бу күннэргэ сэрии тыыл бэтэрээннэригэр Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэ анаабыт үбүттэн бэлэхтэри туттараллар. Ньурбаттан Күннэй Антонова сырдатар. Истинник эҕэрдэлээн туран сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Ньурбатааҕы социальнай харалта управлениетын салайааччыта Анна Уларова маннык үтүө илдьиттээх улууска баар сэрии кыттыылаахтарыгар ыалдьыттаата. Марха нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор сэрии кыттыылааҕар Григорий Андреевич Дмитриевка Саха Республикатын Үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотын аатыттан улахан бирюса холодильник ылан таһааран туттарда. Тоҕуһун ысхаарыгар сылдьар ытык кырдьаҕас маннык бэлэххэ үөрүүтэ үгүс. Үөрэн ити үчүгэй бэлэх тутан холодильник үчүгэй буолла. Оҕолор үчүгэйдик үөрэнэннэр доруобай сылдьаллар үчүгэй этэ. Уоттаах сэрии толоонугар кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммут сэрии кыттыылаахтара Ньурба үрдүнэн төрдүөйэхтэр. Онон аны Маар нэһилиэгэр олорор Хорлаттан төрүттээх Павел Михайлович Васильевка телевизор бэлэхтээх эмиэ социальнай эйгэ үлэһиттэрэ ыалдьыттаатылар. Бу хас биирдии бэлэх бэтэрээннэрбит баҕа санааларын учуоттаан оҥоһулунна. Биһиги эрэйдээх аччык олохпут ыһыаналаан, сибилигин наһаа ыһыаналаабыттарыгар үөрэбит-көтөбүт. Уонна били кимнэр күн ойуоҕуттан күн киирэр үлэбитин аны билиги сыаналаабыттарыгар туохтан наһаа махтанабыт. Улуу Кыайыы сэттон сылын көрсө Ньурба оройуонугар сэрии кыттыылаахтарыгар, тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии огдооболоругар уонна сэрии тулаайахтарыгар анаан Саха Республикатын Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ көрбүт 800 тыһыынча суумалаах үбүттэн номнуо бу күннэргэ оройуоммутугар баар түөрт сэрии кыттыылаахтарыгар анаан 32 тыһыынча суумалаах бэлэхтэр туттарылыннылар. Тыыл бэтэрээннэрбитигэр сувенирнай оҥоһук оҥотторо сылдьабыт. Хэттили мөһөөхтөөх, оттон бу Улуу Кыайыы логотибыгар хөп түбэһиннэрэн, оттон үөрүүлээх быһыыга-майгыга Кыайыы күнүн көрсө тэрээһин ыытыллан кинилэргэ бэлэх туттарыахтаахпыт. Дойду да, республика да салалтата күндү ытыктыыр, сүгүрүйэр дьоммутугар болҕомтолоох сыһыана араас өрүттээх ыытар үлэтэ салҕана туруо. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.